Шумбратадо, кода свалгак те чистэнть тынк марто Сияжар эрзянь кельсэ передачась. Студиясо Марина Паракшина, минь свал кеняртано тынк марто вастовомантень. Арсян, маласо часонть тынь ютавтсынк минек марто. Василий Ширманкинэнь содавикс керсицянтень максозь Мордовия Республикань культурань заслуженной важодиця лемесь. Сонзэ лемензэ содасызь аволь ансяк Мордовиясо, раськень мастерэнть тевтопавтовксонзо кенярдовтыть ламонь седейть васоло диаспорасо ды мик омбо масторсояк. Вирь Тавлань эйкакштнень паряк сонсь пертьпельксэсь кармавтсь явомс мель чувто ланго керсемантень. Тонавтнемскак ульнесь кинь пельде. Покштязо паро плотникель, вишка порасто саезь нуцьканзояк тонавтсь кирдеме кедьсэ узере. Керсемань тевентень мель явомась кайсь седеяк пек, зярдо Тавлав сась Николай Иванович Мастин. Ну, те ёрокчись васняяк максызе Мастин Николай Иванович, сон минек шабрасо, кода эрямо тов сась. И совась квартирас минек кудонтень. Монь ульнесь сестэ, наверное, котошка иеть. И седе тов покш ялакстнэ монь истя жо якасть мартонзо первой хоккейсэ, мейле футболс, мейле борьба, истяк аламонь-аламонь эйкакштнень пурнынзе, сюлминзе. Вот, а монь сась систему, куда меремс, ну, как доля, что это, и как он еще арасель, сонтензэ, вот, а монь вот с тем возрастом, куда меремс, ну, те вишка эйкакшонь сонзэ а совесть, а стыд сон. Вот, и настолько сон истямо ульнесь открытой кенкшензэ свал панжадо. Вот, мезе эряви совак, то свал ульнесь тантейть ламбамо. И вот, и сынь истя жо минек сакшность. И вот, в общем, минек кудось как сынст авань кудо ульнесь. Вот. Ну, соответственно, конечно, монь тосо пачка жалесть. И вот, и васняяк Николай Иванович вирьга кармась якамо, корен пурнамо, и вот мартонзо вана тейнесь. Ну и, конечно, тейнесяк минек Шурманукань родось виев, вот, ульнесть и плотникть. Вот, может быть, и вишка порасто даже неосознанно, но все равно вот, те шкасо арсян, кода монь тетям авам максниль, например, узере, наверное, омбоце может быть, вот кардосо идинь, то крыльця уставакшнынь тееме. И вот те уже в порядке вещей, например. Вот сейчас эйкакшонтень макс, например, эзиньдяк тееме. Вот. А те шканть ульнесь, ну, конечно, шкатне лият ульнесть, и отношения с тетятне аватнень эйкакштнень лия, и сексак, кода меремс. Ну, как сеце классонть прядомасто, то и Нечалкова тонавтнеме. Вот. Ну, мезесь, ну, се шканть родительтне сыргат, сыргат, азё, истяк паз марто. И вот истя и весе, кода меремс, ответственность эсесь принять, то, что лия районсо, лия таркасо, эрявсь свал пресь кирдемс, свал эряви чистойстэ якамс, муськемаль, вот вана те тейнесь монь уже, ну, се шканть уже пурнаинь, так кода истяк, и шкась тусь, тусь. Ну, васняяк, конечно, художественной школась минек Вирь Тавлань, вот Николай Иванович марто, наверное, кавтошка иеть мейле сась армиясто, Рябов Петр Владимирович монь колмоньгирда ялакс, вот, или рузокс ёвтазь, ну, троюродный брат. Вот, и мартонзо седеяк, потому что и возраст, то седе Николай Иванович марто все равно так вот да, ульнесь, а сонзэ марто седе и родня, и истякак. И вот, и группантейсэ мон ульнинь самай покш. Ну и, конечно, тесэ кавтошка ученик лангсо мон ульнинь как теня старший, монь уже се шкась, может быть, учителентень сась. Василий Ширманкин важоди Саран ошонь 43 номер лицейсэ, вети ёроков кедь кужо. Ков сакшныть ветеце, кавксоце классо тонавтниця цёрынеть. Видьксты, группасонзо ней вете ломанть. Сеть эйкакштне, конат алкукс явить мель чувто марто важодемантень. Зярыя изнявкст эйкакштнень марто тейнекшнинек и конкурст, и олимпиадат, и выставкат панжтнинек, и, ну, ошонь келес содасамизь весе, икеле ульнесь 14 гимназия. Вот, кода меремс, минек основной те тештинесь ульнесь те керсема юр. Вот. И мейле Устаинек рузокс внедрять лия школатненень час, технология, что керсиманть. И вот истяк и сидит тол, тусь, тусь, вот те уж он Сейчас, конечно, весь и полаутусь, вот, сейчас уже 14-43 лицей, уже кемени тусу. И те направления, конечно, с одной стороны, вадря сейчас од весе, вот, мезиберень, то, что мезитезель, и нет не она кирдатнень кармасть черкстему. Вот, секс как классная, если сейчас кармасть, в общем, те керсимась факультатив, как кружок, то сокадусь, и берень, зяр я видел робота, зяр я истят, она, ну, как класс музей здесь. Вот, а сейчас класс физики карми, то с технологией, вот, те уже берень, то сокадует, алам роботат, конечно, и направление сяк, вот, ну, шкать не полаутусть, сейчас среть, куда берем сод, разработка, олимпиада с тенем смели, направление инновационной сиди, вот, и как что мартек, мон тунафтян, то, что керсимася одно, а сейчас я ламу ментенек от изобретения тененек, вот, и он тунафтян и как что марту сейчас, и, вот, сигмонисты, и вот сейчас, конечно, зяроявод, и с тем так интересно, куда берем сидели, чтобы и как сейчас сын тенят и призер, и победитель, и Россия Келес тоже тенят, вот призер тут есть, и милят есть Керсиус, вроде и тенесь, куда мерим, кезерень саевт, и отц саевт, в общем, прошлое и настоящее. И нет, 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 важодевкствование, мы внедряем то, что вот, и солнечные батареи, то, что вот всякое, чтобы вырабатывать и, энергия. И мели нет, не стяжут чуду налшки, не сын, ну, варма лапка путует, скульптура и сензе, алашаланцу, и вот вармась пурды, с ним флюгер, и вот сон все пелев, и короче, он вот тенесь, чарамкась, вот сон вырабатывает тивана энергию. Пару мельса Василий Ширманкин, яки сеть таркатнева коса эрить эрзянь ды мокшонь раськень ломать. Минек диаспора сери масторонь келес, ды ловт эрьва уже не санзульнесь раськень мастерась. Мастерской сэнзэ чувтонь тантейчини сеть мечи. Тесэ чачить эрьва кодат персонажт кедьёнкст. Мик музыкань инструмент, конатнеде Василий Григорьевич тейсь зярыя. Сон видьксты зярдояк эзь кавтолдо мекс сюлмизе эрямонзо чувтонь скульптурань ды эйкакштнень тонавтоманть марто. Тиень монь ведьгемень и васенце персональная выставка Мунтини. Вот, те ульнесь от Краеведческого музея Интейса, вот, что Сустян лишь сказал, и вот васенце сиде пелень важудеюкс наламот, то сухуданя, и вот, и то ульнесь витрина, и, в общем, разыгрались тему тенят, витрина, фотография, фото тенят, и как шпингень, мейлень, неень, и вот каждую стендость, и вот верьга мудрубтатни, а алло, витрина, и как шун, и как шун рублтат, и как шун рублтат не сеть, нельзя думать, уставакшник теме, потому что фигурка вместе что и как шна рана, а вроде сын моторика кетнень улет, палки не тият, ага, куды не истин замели тусы, что мезия и вот Иван Алксус, вот как раз тем вот ульнесь устояние вот масть Николая Ивановича неиста, то что стенд посетил, и вот из тех он натянет. И вот сон мольсь, тоже мелизм порой, из тех везде молит не для кого-то, вот, а сон сколму тенет торгует. И как раз это чемпионат мольсь, и те чемпионат народу, вот свал ярдумачись мольсь, мы прям мунтин экспозиция буксашень, вот, ёфнин, нефнин, керсин, и вот, и то со кин, казесь, то со ки, помуга слезли сам на стене. Вот, ну, Вадрати, конечно, и музей антень, и республика антень, на тем моменты сегодня, вот, и книга отзывась школаска доступна, и вот зярем, отзывать. Василий Григорьевич Ширманкин вечкевикс тевентень алтызе эрямонзо. Казезель диплом шнамо конёвсо ды лия питней казнесэ. Тёжа 988 иестэ саезь Россиянь раськень мастер. А кавто тёжат кемкавксовоце иень сундерьковонь нилеце чистэ сонензэ максозь Мордовия Республикань культурань заслуженной важодиця лемесь.